cakacaka tiko ga ki na nomu lewe ni lakolako. Lewe saka ni nomu veiqaravi ena weka vanua. A tiko saka na vuvale vakaturaga na Vunrewa. E tiko saka na masu ni vanua o Lau. Kemuni saka na turaga kei na marama. Au doka marautaka saka vakalevu na veisureti meu mai tiko saka na sogo lagilagi ni Adi na Tui Cake. Au vakabauta ni sa oti saka oqo e 13 vakacaca na yabaki na otioti ni kena vakayacori na sogo ni vanua oqo. Au sa qai au tale ga mai kina, au vakavinavinakataka vakalevu na lako ni veisureti. Baleta au kila ni sa dua na gauna dede qai mai vakayacori tale na inakinaki ni nomuni mai soli ka na vanua vakaturaga o Lau me vakatorocaketaki saka kina na vanua. Au taumada au gusu keitou saka tiko na vakailesilesi vakamatanitu. Gusu dratou saka tiko na turaga na marama minisita, tou saka na vunivola tudei, na turaga na komisina kei ira kece saka na vakailesilesi vakamatanitu. Na vakavinavinaka levu na veilagiti mai vakayacori saka na mataka nikua na veiqaravi levu vakaturaga vakavanua mai cakava saka tiko na vanua vakaturaga o Lau, na yasana vakaturaga o Lau, mai vakaturagataki saka tale tiko ga kina na noda soqo na mataka oqo. Sa totoka dina saka na rairai ni nomuni mai duavata na veitikina e Lau ena sasaga me vakatorocaketaki kina na nomuni yasana ena veigauna saka mai muri. Oqo na itekitekivu saka ni nomuni cavukalawa ena kena sasagataki na bula sautu ena nomuni vanua. Mai tiko saka na mataka nikua meu mai vakaraitaka vei kemuni ni nomuni sasaga oqo e salavata kei na tatadra ni matanitu me baleta na bula sautu kei na tiko vinaka ni lewe ni vanua saka o Viti. E basika saka mai na matanitu ena mataka oqo me mai tokona ka vukea na kena vakavatukanataki na nomuni tatadra. A matata vinaka saka tiko ni da tawana saka tiko e sivi e 100 na yanuyanu ena noda vanua. E so vei keda eda mai tu veiyawaki ena vuku ni tuvani ni vanua. Ia na tikina ga e vauci keda vata, oya ni da duabau ga na uma tamata ena loma ni dua ga na gauna, loma ni dua ga na vanua. Qori sa keda isema saka tiko vakalewe ni vanua. Ena vakabauta saka qori eda na duavata kina na lewe ni vanua o Viti meda na sasaga vata ka sasagataka na Viti vinaka ena vukuda raraba. Qori na tatadra saka ni matanitu levu ka yavu tale ga na veiqaravi ena veivakatorocaketaki kei na veivakacakacakataki ena veiyabaki sa oti. Ka sa i koya tale ga, koya tale ga qori na tatadra ena kauti keda yani ena veigauna sa tu mai muri. Vinaka saka vakalevu na noda tiko vakalelevu na mataka nikua. Sa rogo saka tale tiko ga me vaka niu sa Prime Minister saka tiko na noda vanua, au sega ni matata, au sega ni matataka e dua na kawa tamata e sa se dua ga na yasana. Sega tale ga ni dua ga na tiki ni vanua e Viti. Sa matata vinaka saka tiko na veiqaravi vakavanua niu matataka na lewe i Viti taucoko. Qaravi ira taucoko na lewe i Viti era vakatoka na vanua oqo ni nodra vanua. Ke ra vakaitikotiko ena taoni se na koro vakaviti se na veiyanuyanu, au na qaravi ira saka vakatautauvata baleta ni ra vakaivotavota taucoko ena veiqaravi ni noda matanitu. Ni yavu qori e okati saka kina na veitikotiko, na veikoro, na veikorokoro ka bau tale ga kina na veiyanuyanu ena loma ni yasana o Lau. Na itukutuku qori e sega wale ga ni ka vakavosa. Sa 10 na yabaki qo na kena cakacakataki tiko na veivakatorocaketaki e Viti, ka vaka tale ga kina na yasana vakaturaga o Lau. E dina ni ituvaki ni vanua ena nomuni yasana e dua na bolebole levu ena veivakatorocaketaki. Qori e sega ni dodonu mo ni leqataka. Itavi ni matanitu oqo me vakasaqara na iwali ni leqa me rawa ni valuti kina na bolebole oqori. Sa i koya sara ga oqori na veika sa qaravi tiko ena gauna oqo. Sa laurai tiko ena eso na vakasama vovou kei na walewale vou ni veiqaravi me sa vakasuromi yani na nomuni matanikatuba na veiqaravi ni matanitu. E usutu levu saka tiko ni tuvatuva ni matanitu me vagolea yani na veiyanuyanu na veiqaravi era marautaka na tiko oqo e Viti Levu, me kauta saka tiko mai na bula vakatautauvata. Baleta niu vakabauta ni ituvaki ni vanua e sega ni dodonu me ivakatatao ni veivakatorocaketaki ena noda vanua oqo e Viti. Me vaka ni qori na yavu ni neitou veiqaravi, sa vakarautaka na matanitu na ivotavota vakailavo, na kena tara na koronivuli vou, na ta ni gaunisala, na vakadrodroi ni wai ni gunu kei na livaliva ena veiyanuyanu. Sa vagalui tale ga na veiqaravi ena bula rarama me baleta na nodra tiko vinaka, na malumalumu kei na vakaleqai rawarawa. A kacivaki tale ga ni sa vakarabailevutaki na veiqaravi ni matanitu ena yasana o Lau, oqo ena kena sa na lai dola e dua na valenivolavola ni sucu kei na mate e Lakeba. A nanumi saka tale tiko ga me tauyavutaki na valenivolavola ni kasitaba kei na kena qaravi saka na veiwaqa era dau kele saka yani Vanua Balavu. Sa ratou sasaga saka tiko kina noqu tabana ni valenivolavola me matata saka mai na taukei ni vanua, na taukei ni qoliqoli, me ra yaco saka yani na dausoko ni sa matata saka tiko mai vakamatanitu na kena iwalewale. Oqo sa vukei kemuni saka tale ga mai Vanua Balavu kei Lakeba, kemuni saka vakalevu ena nomuni dau sasaga sara tu mai Suva ena nodra volai, bokoci se vakamau na lewe ni vanua ena nomuni yasana. Sa taurivaki tale ga eso na veivuke ena musuki ni vakacavacava vei ira na veiqaravi ena veiyanuyanu. Oqo ena vukea na yasana o Lau ena bisinisi kei na veivakatorocaketaki vei ira na via vakaduri bisinisi ena veiyanuyanu. Oqo ena vukea na veivakaleleci o ni dau vakararavi kina ena vuku ni volitaki ni nomuni voli, veisiko vakaveiwekani, ka sala tale ga ni veisiko ena veiyanuyanu. Ena ivotavota vakailavo ni yabaki oqo sa lutu kina saiva na vakacavacava ni gacagaca ni waqa me veivuke tiko ga ena veivakalecelece e Viti. Ira saka na veikabani waqa me vakarawarawataka saka tiko na nodra lako yani na veiyanuyanu. Eso na yanuyanu ena yasana o Lau e ravuti sara vakaca na cagilaba o Winston. Sa matata vinaka saka tiko vei keda ni oti saka na cagilaba sa sasagataka sara vakaukauwa na matanitu me vakacokotaka na veikorokoro era veivakaleqai. Sa tekivu cakacakataki mai na veika era vakaleqai kina ka sagai me vakasukai tale na bula ena kena ituvaki makawa. Na macawa sa mai qo au na sevutaka tiko kina na veiqaravi ni retio na AM, sa mai sogo saka tu vakadede na kena ripeataki saka tiko. Qo me qaravi Viti raraba ena veivuke ni FBC. Sa na rogoci na Radio Fiji One, na Radio Fiji Two kei na Gold FM ena veigauna taucoko ena AM. Sa ni na bulugoci saka kina na lewe ni vanua ena ituvatuva ni matanitu, na itukutuku raraba kei na veika vovou e dodonu mo ni kila. Na ka saka e vinaka kina na AM ni kaukauwa na kena biau livaliva, ka rawa ni sa na yacovi kemuni ga yani ena gauna ni cagilaba kei na draki ca, me vakatautauvatataki kei na FM. Au sa na dolava saka tiko na veitalanoa oqo na macawa saka mai qo. Ena Tiseba ni yabaki oqo sa na rawa ni o ni na sarava na yaloyalo sega ni saumi. Oqo ni na digidigi mai na lima na yaloyalo ka bau tale ga kina na porokaramu ni vuli mai na tabacakacaka ni vuli, tabacakacaka ni teitei kei na veitabana tale eso. E vinaka ni sega ni saumi oqo ni na raica tale ga kina na porokaramu ni nodra veivakatorocaketaki na marama, ka vakabauta na matanitu me na qaravi vakatautauvata na turaga kei na marama. E vakadinadinataki ni o Viti e sega ni se vakayacora sara vakataucoko na nona itavi me ra maroroi kina na marama kei na goneyalewa, se me soli vei ira na galala me ra rawata na bula vinaka. E sega ni dodonu me da ciqoma na itukutuku oqo, ka me da na vukea na nodra tarai cake o ira saka na noda marama kei ira saka na noda gone. Ena yasana o Lau sa tubu cake na ivotavota vakailavo me baleti ira na marama ki na 100 na udolu. E tiko saka tale na tuvatuva ni vei ira saka na marama me ra laveti saka tiko ga kina na veisiga. Ni dua saka na gauna dede, dau dredre saka tiko na nodra bula, sa mai tuvana saka kina na tuvatuva ni tabana ni Social Welfare, e dua saka na ituvatuva levu me dau vukei ira saka na noda marama ena veisiga ni mataka. Ena noa ga ena sasaga me vakatakilaitaki kina na palesitika. Ni na raica saka tiko na niusipepa, au doka vakalevu na nodra veiqaravi na soqosoqo ni marama o Ba. Qo ena nodra vakarautaka e 5 na udolu na beki ni volivoli ka sega ni gadrevi kina na palasitiki. Ena vakatetei na cakacaka oqo ena veiyasai Viti, ka na vukea na nodra isoqosoqo vakamarama, na nodra isoqosoqo na marama ena vakatubu ilavo. Me vaka ni sa vakadinadinataka, sa vakarautaka na matanitu na ivaru ni kau e Lakeba, vakati saka tale ga kina na veiyanuyanu tale eso ena musu paini. Sa tiko tale ga na ituvatuva me ra vakauqeti na dausaravanua me ra gadeva mai na yasana o Lau. Oqo ena veivuke sara vakalevu ena bula vakailavo ni veikoro kei na veiyasana. Ena veiyabaki ka tu mai sa na tomana na nona veiqaravi na matanitu me kau vakavoleka ena veiqaravi ni vuli, veivakatorocaketaki, na cakacaka me rawati saka kina na tiko vinaka. Sa na tomani tiko ga na veiqaravi, ena sega ni vakavotukanataki ga ena dua na gauna lekaleka. Ena tomani tiko na veiqaravi. Na matanitu oqo ena tiko ena vukumuni, ena vukea na veiqaravi, ka na taqomaka tale ga na veika o ni vakamareqeta, me vaka na nomuni itovo, na vuku vakavanua kei na veika o ni kilai tani saka kina. Mai tiko saka na mataka nikua ena kena mai dola saka tiko na nomuni soqo ni veivakatorocaketaki na yasana vakaturaga o Lau. Mai dua saka tiko noqu vosa lekaleka, sa vaka sa tu ya na kena levu.